Makkeda tu Nabitta, "Inna a'maru ummati baina sittina wa sab'in." Umuruna ummaku tu antara 60 dan 70 tahun, Pak. Oh, Besti. Oh, Besti. Makkeda Nabitta, Bunda Besti, umuruna ummaku tu antara 60 dan 70 tahun. Iya, ko 60 taung umuruta pale, coba. Oh iya, semangat ya. Iya. Iya, ko 60 taung umuruta pun tadi. Kita aja mani atau pasangking. Nasaba makkeda Nabitta, bendeng yaseki, iya ko 60 taung umuruta. Siapa yang umuruta? Pas-pas sisangki-sangkingan apa? Masya Allah. Tapi aja tosi ero idi maloloi tatajeng aleta mate 60 taung. Iyaro amateangnge Bunda, iyaro amateangnge Pak e. Tania to malasai mate iyaro jolo. Tania to malasai tu mate. Tania to tomatoae mate. Betul? Bennengngi to malasai mate. Mate manenni to ko rumah sakit. De apa? Pak biasa Pak jampangnge mate. Betul? Tania to tomatoae mate. Bennengngi tomatoae mate. Tahu, tahu, tahu belum? Petuah Bugis, cahaya iman di hati. Setiap pesan menyinari langkah hidup ini. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu-ibu sehat? Alhamdulillah. Oh, Pak. Oh, Pak. Oh, Pak. Itu juga. Oh, Pak. Iya. Tapi Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, sehat itu penting, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Makkeda Nabitta, "Ightanim khamsan qabla khamsin," pakkiguna memang di lima sewa-sewa, naseng Nabitta, sebelum datangnya lima sewa-sewa. Salah satu yang dimaksud oleh baginda Rasulullah, "Wa sihhataka qabla saqamika." Hei, jamaahna pada kalawa, naseng Nabitta, pakkiguna memang ni sehatmu ri wettunna de'pi gaga yasengnge lasa, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Ri wettutta sehat, lo memang ni mattaksiah. Ri wettutta sehat, lo memang ni mabbarajama okko masigie. Nasaba engka wettu matu, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, bali bolata na mattaksiah, de natolle jokka nasaba magi. Malasani ki, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Ri wettutta sehat, tagaspol memang ni lona ki mabbarajama. Engka siddi wettu matu, Pak Ibu, yang kalingani mabbatta yokko masigi, "Hayya 'alas shalah." Wina. Mudah-mudahan siamakku. Iya, kalau mabbarajama. Akkeda anakna ri wettutta sehat, memang tadi kau. Makanya ya ko engka to tapake memang ni lo mattaksiah, engka ga keluarga to ko te mattaksiah. Tapake memang ni lo massafari. Iya. Aja na tuli tabissai tasampo, tabissai tasampo, meloki magai. Iya. Motorota aja na tuli sepeda pukka-pukka mi tabawa lo masigi. Mau motoro ki lo masigi. Tapake tu motorota tu lo masigi. Engka siddi wettu matu, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Arunna lagi motoro e de na tuli mangkalinga. Eh, una tu motoro, wajah mangkalinga. Engka siddi wettu matu, Pak Ibu. Makanya ri wettutta sehat, tapi tapakkiguna memang ni lokko yang madeceng. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engka hadir. Selanjutnya makkeda Puang Allah Ta'ala, iya ko meloki makkutana tentang amateang, aja tiki tu makkutana lokko ri sanroe. Iya, ayo, Bu. Ayo, Bu. Matinroki. Iya ko meloki makkutana tentang amateang naseng Puang Allah Ta'ala, aja ki tu makkutana okko sanro. Engka to tau namu amateang na lo to nasanro. Sanro, de kira-kira tuo mupa jero matu ro. Makkeda sanro, iya lagi de kussengi. Makanya Puang Allah Ta'ala ya ko melo bicara amateangnge tabukkai Qurangnge nabaca nang anakta. Bu Aji. ولكل أمة أجل. Iyaro tukko anak ya, Ibu, biasa motoko tu magguru mallagu. Iya. Cuma biasa romai, ya, ko takkala menre sadakku de naulle no. Biasa ya lappi addenna no. ولكل أمة أجل, kata Allah. Setiap manusia engka na batas pura paling. Idi maneng engka hadir. Itu ko je bujung monritta itu. Buah gamaki ko bujungnya, mapparingarra mabunda. Pa engka je kosok kadera de itu lokko, makanya paringarra. ولكل أمة أجل, maka dia Puang Allah Ta'ala, setiap manusia itu engka maneng na batasna. Jadi itu ajalangnge bunda tabi. Tania bahasa Ogi itu. Pak biasa ji, Pak bahasa Ogi ni jadi di bahasa Arab itu. Mate, iya, iya. Oh, nadapi matu dia jalanna. Kan biasa ki makkeda-keda. Nadapi na jalanna tu. Padahal iya tu jalan bahasa Arab tu. Iya. Artinya adalah batas. Jadi engka maneng na batas nalengi Puang Allah Ta'ala. فإذا جاء أجلهم, iya ko nadapi ni batas pura kupattantuangi naseng Puang Allah Ta'ala, لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. De naweddingi pamaju, makkotoparo de naweddingi pamundur, Pak Ibu sidang jamaah dimuliakan Allah. Ini, tempat Ibu Hawiyah. Beliau ini Ibu Hawiyah, siapa umurna? Oh. Engka to kada 70? Oh. Oh iya, 65, de, yale tengah-tengah. Iya. Makkeda tu Nabitta, "إن أعمار أمتي بين ستين وسبعين." Umuruna ummaku tu antara 60 dan 70 tahun, koni, Pak. Oh, Besti. Oh, Besti. Makkeda Nabitta, Bunda Besti, umuruna ummaku tu antara 60 dan 70 tahun, koni. Iya, ko 60 taung umuruta, Pak, we. Oh, Pak. Oh, iya, semangat ya. Iya. Iya, ko 60 taung umuruta, Puang, tabe. Ita aja mani atau pasangking. Asa makanya ini tak dendeng ya seki. Iya, ko 60 taung umuruta. Siapa ini umuruta? Pas-pas sisangking-sangkingan apa? Masya Allah. Tapi aja tosi ero idi maloloi tatajeng aleta mate 60 taung. Iyaro amateangnge, Bunda, iyaro amateangnge, Pak. Tania to malasai mate iyaro jolo. Tania to malasai tu mate. Tania to to matoe mate. Betul? Bennengngi to malasai mate. Mate manenni to ko rumah sakit. De apa? Pak biasa Pak jampangnge mate. Betul? Tania to to matoe mate. Bennengngi to matoe mate. Tahu, tahu, tahu belum? Degaga ni pemajittai mate ni, tapi tania apa ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya. Makanya Puang Allah Ta'ala, "فإذا جاء أجلهم," iya ko nadapi naro batas pura kupattantuangi, melo togi ga malasa, melo togi ga madising, melo togi ga macua, melo togi ga malolo. Makanya Puang Allah Ta'ala, "لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون." Iya ko nadapi ni, Pak, ini. Namo pekogi batena mappoji keluargana Ibu Hawiyah. Tapi tidak akan mampu menghalangi keinginan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selesai malebbiku nania tomatoa malebbiku ke hadis, tapi tabe pae. Kami lo kubudan, rahasia. Di, aja tepopo. Okko toni pada kalawa ko boy. Engka tu siddi pakkasiwiang, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iyana siddi pakkasiwiang, insya Allah mampu menunda kematian. Yo. Iyana siddi amala, Bunda, insya Allah mampu menunda kematian. Ustaz, sadar mokko aja itu, Ustaz. Na baru-baru moni itu mau pawai. ولكل أمة أجل. Setiap manusia engka batasna. Fa iza jaa ajaluhum, ya ko nadapini batasna, la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Tidak bisa dimajukan, tidak bisa dimundurkan. Mapa saja nang kadammu makotu, kamu kok. Iya. Mapa saja nangka makotu pau. Makkeda engka siddi pakkasiwiang, ada satu amalan yang mampu menunda kematian. Iya, ada di ayat yang lain, tapi taklifa. Maka dia pun Allah Ta'ala, "Wa ma kana li nafsin an tamuta illa biiznillah." Tidak akan meninggal, kata Allah, seseorang terkecuali atas izinku, naseng Puang Allah Ta'ala. Artinya apa? Namu nadapi ni dapina, tapi depa nakkilokangi Puang Allah Ta'ala, maka juga tidak akan meninggal dunia. Okko ini tafsirnya kepanretate, maka ada engka siddi pakkasiwiang, insya Allah mampu menunda kematian. Jadi kamu sih. Ya. Jadi kamu sih. Amalan itu disebut sedekah. Amalan itu disebut sedekah. Boleh kenrosi ji itu, Ustaz. Iya, engka siddi wettu. Tudang-tudangi Nabi Ibrahim okko bolana. Kenal Nabi Ibrahim? Ibu, kenal Nabi Ibrahim? Kalau Abu Bakar Siddiq kenal? Kenrosi ki kenal, Ustaz. Iya, tahu pun dah, deh. Iya. Engka to pura kutanai ko cempa makkeda kenal Firaun, naseng kenal, Ustaz, makkeda kau melo karewa masiga, iya. Keluargana Firaun. Bahaya tu keluargana Firaun. Nabi Ibrahim tudang-tudang yang ko bolana, Pak, Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, takko engka malah tau mangkatto pintu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tamakina. Kallolo engka ko bolana Nabi Ibrahim alaihissalam. Akkariba tu kallolo, kariba madeceng ya Nabi Ibrahim. Insya Allah, baja. Meloka kasi tudang botting, meloka kawing baja tette asera ya Nabi Ibrahim, upuminasai kasi hadir ki baja. Makkeda Nabi Ibrahim, oh iya, nak, ya, sunakko, insya Allah. Baja pi tette asera. Iya, oke. 10 menit kemudian labe'na ero kalloloe, engka si tau makkatto pintu. Assalamualaikum. Makkeda Nabi Ibrahim, ina itu. Ina sangai aku. Tapaham mo ero bahasa bukan? Oh, iya. Iya, bahasa Pati je teh, mangadi. Maka Nabi Ibrahim itu, na sangai aku, iya je. Naseng iya, iya, naseng iya je. Lo nabuka pintu Nabi Ibrahim. Marakkai pintu. Ternyata yang hadir di depan pintunya adalah malaikat maut. Makkedai malaikat maut, "Ibu, Ibrahim." Tangiji tu ko Ibrahim asenna, to ibu itu asenna. Ya ko tadi ja Ibu, Ibora. Ibu, niga onna nyaro kallolo engka ko bolamu. Ah, tau ko tu he, tau pole cora e. Jalan ceritana je. Amanai. Maka mau e. Iyaro kalloloe aga memang akkattana nalai malaka. Makkedai Nabi Ibrahim, "Ah, melo kasi botting baja tette asera. Nobbi karo." Apa kata malakal maut? Iya naleppa ko okko bolamu Ibrahim. Nasaba iyaro kalloloe tau coraero, de'na nadapi na jalanna lettu baja tette asera. Tette arua matu kawanniwi, musti ucabu nyawana naseng malakal maut. Makkedai Nabi Ibrahim, "Aja mutakkaburu malakal maut." Apa takkaburu? Jama-jama kuni majer. Semua hamba Allah, kata malaikat, iya ko micawe ni umuruna, micawe ni ajalanna, musti engka maneng ni ko pala di makku. Naseng malakal maut. Termasuk iyaro kalloloe pole cororo, tette arua matu, musti eksekusi. Makkedai malakal maut, melo kassalai ko Ibrahim, nasaba engka ji jama-jamakku laba ni malakal maut. Mappikkiri Nabi Ibrahim, maelo ka gaje coro, pudangngi kasi anak ero. Makkeda botting ko masiga na. Supaya mupirasai ni botting pura. Tapi makkeda Nabi Ibrahim, mai aja mana. Sama saja saya mendahului keinginan Allah. Natajengi Nabi Ibrahim tette arua ni, iga berita. Natajengi tangabenni tette 12, njopi kaga berita. Natajengi subu, de'pi gaga beritana. Ele tette arua, engka si tau makkatto pintu. Assalamualaikum. Makkeda Nabi Ibrahim, malakal maut si. Lai nabukka pintunna, makkeda memeng Nabi Ibrahim, iya iko malakal maut. Muballi siwan. Iwa, engka sika okko bolamu. De' uballi ko. Ri wattunna tette arua wennie, Melo kacabu nyawana ro kalloloe naseng malakal maut. Tapi natahanni limakku Puang Allah Ta'ala, malakal maut, jangan engkau cabut nyawanya pemuda itu, saya tunda 70 tahun yang akan datang, kata Allah. Masya Allah. Ayo. Ditunda 70 tahun. Makanya Nabi Ibrahim, aga memang Nabi gau. Ternyata ri wettunna lisu pole ko bolana Nabi Ibrahim, leppang okko Masjid Nurul Yakin pada kalawa masih cocok dia. Jalan ceritana. Alleppang okko masjid pada kalawa masih dekat. Inilah yang menjadikan ditunda kematiannya oleh Allah. Wedding jaji, Pak. Oh, Pak. Oh, Pak. Kan jasa di semangat nona, tapi kenapa ada di tapalannya? Oh, Pak. Wedding jaji Puang tanya, he, engka maneng ni asetta menre ko limanna malakal maut, pura maneng ni menre asetta. Oh, Ibu. Wedding jaji pura maneng ni menre asetta ko limanna malakal maut. Wedding jaji. Wedding jaji, Puang, wedding jaji. Pura maneng ni menre asetta ko limanna malakal maut. Tapi masedekah ki okko masigie, mapatama ki dui. Itulah yang menjadikan Allah menunda kematian kita. Makanya boleh balik, malakal maut. Aja jolo male itu, he, nyawane. Nyawane tu mesti pada kalawa tu. Makanya malakal maut, tatunda pada segi, ya, saya masuk. 2 tahun. Aduh, sebbutu mi itu. Boleh, boleh. Ini melo tu mai. Iya, ko melo ki metta, pai gai toi. Kama ko melo rumusna. Hei, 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 honesty. Pas gamai masih surga. Masuk. Masya Allah, tuli melo tama suruga ni tuli dui sisabbu mi. Enroki melo mana? Ko itu biri-birinna hi, tonroi. Deh. Nah, iya tona jako to melo mabbicara perkara sedekah, Pak Ibu, tahu. Iya, ko melo ki mabbicara passedekah, Pak Ibu, mager ko to melo lo masigie, Pak Di, tuli pileru di kami nabi cuy, Pak Di. Apa? Apa? Cocok ni kau. Oh, mesti. Mager ko melo ki lo masigie tuli pileru di kami nabi cuy, betul? Engka seddi biccu ipile sekarang nama kalau dia tapana iya wajibnya. Ya, kenapa? Iya, ko di mata ya, dia apa? Apa? Iya, kan, di mata. Tuli apoi mi patuju ko di mata. Jarang ada yang dibawa ke masjid, Pak Ibu. Betul? Sangat di kopi pada kalah, ko engka. Iya, tapi ero lagi makan lagi betul. Berarti de gaga. Di mau nyalen mi bawa. Deh, boleh. Ampai kasi pui mangko nabuka celengang wi kala manganna kasi nadiki-diki. Iya ko narampui boleh doi punya. Masya Allah. Betul. Opa. Kira-kira ko engka duit tapi 70 sebbu dua lampa, 50 sibawa 20 lalo celengang iko elo tak duit kita patah. Ayo. 20 ya, Ustaz. Iya, ko engka duit mancaji duit 80 na sebbu tellu lampa, 80.000, 50, 20, 10. Depa ko makkutana. Depa ko makkutana. 10. Itu, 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 itu. Tuli pile. Kami nabi itu, boy. Mancaji duit 80 na lima sebbu patalampa, 85.000. 50, 20, 10, lima. Duki kita pertama. Ini pegai-pegai. Lima sebbu ya, Ustaz. Mancaji duit 80 na pitu lima lampa, 87.000, Pak. Lima lampa, 50, 20, 10, lima sebbu, dua. Duki kita pertama, Pak. Halo? Duki kita pertama. Aga? Oh, berarti kira-kira duit kita pertama. Dua cabue, cocok. Cocok lah, itu dua sabue, Ustaz. Ayo, sudah jangan. Nasaba iya ko 50 melo ipattama, Ustaz, mapotta pakkitai lisu. Kuli tette lemre. Iya, iya. Cocok nih, Kak. Iya. Iya, ko lalo celengangnge ko elo tanamaya kaya gado ko kantong kambanganna ipillu, ipillu. Kamako. Kalamanganna lalo pi ko munritta nappa ipattama nasaba nappa ni runtu di biccu e. Berbicara soal sedekah, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Padahal iya namatu dui dua sebbue be. Pabora-borangi naseng Puang Allah Ta'ala. Nasaba makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabl an ya'tiya ahadakumul maut." He, to pada kalawai naseng Puang Allah Ta'ala. Angimpaki, assedekkaki naseng Puang Allah Ta'ala sebelum engkau meninggal dunia. Iya. Sebelum mateki naseng Puang Allah Ta'ala, assedekka memenno. Nasaba magi? Tau massidekkai lagi masessekale, apalagi tau se. Pakoling, pakoling, pakoling. Makanya Puang Allah Ta'ala tau massidekkai lagi masessekale, apalagi tau. Engkau akan bermohon kepada aku, kata Allah. Mulai matu ko iya. Fayaqulu Rabbi, fayaqulu Rabbi, eh Puang, laula akhartani ila ajalin qarib. Patuoka Puang, cinampa mua kasi, patuoka. Makanya mereka melo ko maga, fa asaddaq, kenapa ka melo massidekka mereka punaki Puang Allah Ta'ala. Makanya mereka, Bapak Ibu, mari to sisa onrong. Oh, mai pasti bawa mana? Apa yang usir nyamai? Magi ro to mate, Pak Ibu, naillaui ko Puang Allah Ta'ala, ipatuo cinampa, nasaba melo massidekka. Karena pahala pertama yang diperlihatkan Allah di alam kubur adalah appalanna sidekkae Bunda Besti. Nappa napitanni Puang Allah Ta'ala, weh, Puang, weh. Patuoka kasi Puang, weh, kata di pada appalanna ditonyai Puang, weh. Nappa lagi masessakale, Puang. Eh, Puang, palisuka, nappa ka melo balu kaluku, Puang, palisuka, nappa ka melo massidekka ko Masjid Nurul Yakin. Nappa ka melo lisu balu daraku, nappa ka melo lisu balu ulawekku. Makkeda malaika, aja na mulisu balu ulawemmu, pura na balu lakkaimu. Nale modala. Eh, tania modala bene, salah gitu. Modala usaha. Modal usaha, Besti. Ah, iyanaro wassele'na usahana, nabbeneangngi. Ah, supaya makanja-kanja ro pappinedditta mangkalinga caramae. Iya, diperhalus. Kan makassara lari ko karena alai lakkaimu modal abbeneang, oh, kan majai pappinedditta. Modal usaha. Iyanaro wassele'na usahae. Nah, kan makanja-kanja tangkalinga ta? Pada mui di? Tapi agak-agak halus ini, agak-agak halus yang kedua. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Baik, tete serani lewat, Pak. Tete, lanjut kita tete lagi. Deh, Pak? Oh, melas ini. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya. Jadi nanti di alam kubur, amalan pertama yang Allah perlihatkan adalah appalanna sidekka. Okkoni naputar Puang Allah Ta'ala. Ih. Magi jero biasa na 2000 ni kupattama. Nangka moja di 100.000 Puangnge, ku ngarang ladda aja biasa. Iya, sunna Jumae, lalo-lalo bang celengangi. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Nangkalingai ceramahna Ustaz. Bahwa pahala, bahwa sedekah yang paling utama itu adalah, ya, ko lalo celengangnge ko elota, irampu duie, de nairita iyaro duie, nappa ipatama bawang. Isuro lo makkamaja PLN listrik okko benena. Opa, icabu i matu listrik ko de tawaja. Asso Juma'a pun. Makkedai lakkai, "Nalani pai mai dimu, yalengngi dui pakkamaja lampu." Loi nawaja okko kantor PLN, makkeda pegawena, "Pura siseng pi Juma'a." Pai cabu gamai nasa de, iya mulla yani ki matu. Loi jolo massampajang okko Nurul Yakin Padakkadawa. Naseddingi caramana, sassi sedekah yang paling utama adalah, ya, ko engka dui okko kantongi, rampui de nairita nampai pasamo. Pura te majjuma naparessa kantonna naseng mateni. Pakkamaja lampu. Siratu apa sabua, iya mana ko lisu ka iya bolae. Oh, micai ni macangngi. Oh, ibu. Tapahammo ka je, tapahammo, tapahammo. Tapahammo, Bunda? Iya, nasa ko lisu ka, micai ni macangngi naseng. Nagasa massampajang sunna e, natajeng pui mabbuka cedekang. Udu. Depa, depa nabuka, nagasa. Makkeda Pu Imang, melo kaji massapi dui tau yang. Nabukkai celengangnge Pu Imang. Ada piri makkeda Pu Imang, makkeda Pu Imang, melo gi sapi dui nasedde pakkamaja lampu. Iya ko lisu ka kasi pudangngi ibu ko bolae we, nacairi ka macangnge si. Makkeda Pu Imang, tasappani masiga itu pakkamaja pelletta nauno gammaki macangnge. Masya Allah. Oh, Ibu. Oh, Besti. Makkotu ko tuli tanannaki wi tu lakkaita. Neanggaki tu macang. Putuli mannanna yang ko mulai. Idi mapa de nangka toli sulo boleh nangka tinro pi macang. Idi maka tosi na tuli yang kole kita minum kopi nasa, tinro pi nasa polisi. Idi nasa tinro pi jasa. Iko cara na lisu laki tol. Lagi desa ko. Itu betul pengewan di mau kakak. Iwe aku tak contoh di rumah ini balas-balas ni. Boleh suka pakai kurang salah, perlu kami suka. Maka dia lekena, mateni lampu itu, mopi radio, mana nak mopi? Radio pukka. Dia tu kapang makaro, dia tu dia kadi, dia tu kadi. Aku amanah, Bunda. Opa, pada-pada ki, Pak. Pada-pada nasibta tu, Pak. Pokokna, Pak, sabar bawang ni, Pak. Jurus ampuh menghadapi perempuan, Pak, adalah diam dan sabar. Diam, Pak. Nasaba iya ko mannenne na, apa sih? Apa, apa? Oh. Mate ki sale, dia tu mate sale. Alliki obat tidur, Pak. Tidur ki. Rumus yang mana nih ini? Dan memang je ternyata itu makkunrai, Pak, harus memang to mannenna, Pak. De no de. Iya. De na normal ya tu makkunrai, Pak, ya ko de na mannenna lalenna siassoi. Tak 22 sebbu kosakata musti napaccappu tassiesso, Pak. 22.000. Makanya biasa engka makkunrai, Pak, matinro mannenna mopi nasaba depa nacappu. Itu. Jadi iya tu baineta, Pak, ko bola ya ko de na pannennaka, Pak, tabawa lo paressa, Pak, malasa itu. Iya. Annennaki, Bunda, annennaki. Masya Allah. Engka bapak-bapak makkutana, "Ustaz, muddani tu kajessa di engko ibu e." Maga si? Semenjak kasi malasai, nakenna kasi stroke, muddani tu kasedding ko mannenna. Ternyata tahu unda, iya tu nenna tu naingerang mutu. Ih, seddi tu itu onrong marodani itu. Tapi, tabe Bunda, mapparengngerang, aja kita mannenna salah. Pak, mangaji radio, lo ko massempajang, ayo, sini, massempajang, itu massempajang, Pak, ayo, makanja, iya, nenna. Makanya iya anaknya sama pangajai. Tapi koso, terlambat ceddi mi kasi lisu lakkainna. Umane natutu pallai, natutu pintu, natutu kamar, naobbi maneng anakna tama kamar, engkani kasi lakkainna. Oma. Akkeda anakna, "Mama, mama, mama, datang bapak." Bilang, "Aja mau bukai." Sayang. Makanya, "Mama, mama, bilang lagi bapak, jangan mau kebukai." Oh iya, mana nabukai? Bukai! Makanya, anak, marah mi bapak. Nappa ni lo nala kuncinna, iyaro lagi. Melo nabuka pallana, oh, anu, oh, sessa mako musik, oh. Lai nabuka pintu. Nangkalingaki Pak Herman pakai C. Ayo, Mirko! Itu pokoknya mau kakak ini, aku kata terima mana, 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 si polis, apa, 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 apa. Tabe, tabe, tabe. Ini nih. Oh, Ibu, magi napuji lakkaita minum kopi ko warung. Magi napuji minum kopi ko warung. Hah? Pertama, Bunda. Ayo, tadi sudah kamu. Tahu. Nappa kita, de foto tu. Ini kan jadi. Mana itu aku bilang mau apa sering waktu. Ya, Pak. Di panarapa tudangi. Mau minum apa, Pak? Kopi apa teh? Kopi! Itu sih, wih, kayaknya apa? Kopinya yang panas atau dingin? Yang panas! Itu sih. Kopi panasnya yang manis atau yang agak pahit? Yang manis. Kopi manisnya, Pak, dikasih susu. Kasih. Susunya, Pak, dicampur atau dipegang sendiri? Maksudnya, ya, kok ini ponro-ponroan, ya, ipa-ipan nih. Ipa-ipan nih, artinya, alena pacampur nih. Ayo, salah paham. Ayo, salah paham. Maksudnya, icampur kami mana atau itaruh ke konroange? Kalau maksudnya, ro, maksudnya, tak katanya sendiri, ini campur. Ayo, salah paham. Dipisah. Wah, itu, ini pecah. Sementara segi minum, pemandangan yang indah. Seksi di rumah itu udah disunnahkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iro Siti Aisyah. Siti Khadijah, Siti Aisyah sebelum lisu Nabitta okko bolana, napacantik-cantiki memang ni alena. Apa? Hei. Hei. Okko mukki karo? Mawangi-wangi memang ni. Napacantik-cantiki alena, napake memang ni ro bajunna iro sisesae. De apa ji idi, pa iya pa dipake sesae, ko loki botting niga melo tapi ta. Hei. Hei. Iya tu tellu tu baju itu bukan untuk siapa-siapa, mesti untuk suami. Biasa moki ga? Biasa moki ga? Tapi lengngi ro baju daster ni, ipi. Coba na daster makanja-kanja mua. Sope lele wali ni. Naso, makanja jelas sama daster, cocok ni makanja nasaba sope ni, sope ni kalepa. Macam ini masa. Wajar ketika suami tidak betah di rumah, Bunda. Iya. Ayo. Melo juga pada Siti Khadijah, ya, si terakhir nih. Melo juga pada Siti Khadijah. Ini mi kolen nasi, Bunda. Melo juga pada Siti Khadijah. Apa na cek kada, iya bisa dingin juga karena melo. Iya lainnya janda mana aja, iya apa? Oh, Ibu. Melo juga pada Siti Khadijah, Bunda. Iyaro Siti Khadijah, Bunda, adalah istri yang tidak pernah dilupakan oleh baginda Rasulullah. Iya. Padahal ko melo pikkiriki, Pak, iyaro Siti Khadijah akkatellu janda. Umurnya Siti Khadijah 15 tahun lebih tua daripada baginda Rasulullah. Tapi istri yang paling beliau sayangi. Iya. Istri yang paling selalu diingat oleh beliau adalah Siti Khadijah. Maittani matina, tuli ngaramupi ko Nabitta. Bahkan engka seddi wettu matinro-tinroi Nabitta okko poppanna Siti Aisyah. Oh, Ibu. Oh, Ibu. Biasa moga tapatinro-tinro bapak yang poppanna? Biasa mo? Tapi mapparengngerang aku, de tapatinro-tinro laloi bapak ko poppatta. Iya. Nasaba magi engka ga mama makkunrai patinro-tinro ko poppanna. Manrasa itu, iya tu riolo sandalae napangai tau, motoroe napangai tau. Iya makkokkoe we. Oh, mesti. Siti Khadijah satu yang selalu dia lakukan oleh beliau, iya Siti Khadijah de nakkelokengi Nabitta manre lelena. Selalu dia temani beliau. Aku mau kira. Apa na ceddi bisa dia? Ayo, Bu. Akko mokki garo? Iya lupai memang ko mesti. Bahkan yang istimewa, iya Siti Khadijah, iya ko cappuni nanre, iya nasi rugi, saya masih mungkin. Yang lebih istimewa lagi, selalu dia sebut. Yang lupa ini makko. Masya Allah. De topa na rinti-rinti, Pak, de topa na mici-mici. Iya. Yang kedua, persingkat nih. Iyaro Siti Khadijah tidak pernah minum tanpa bekas gelasnya baginda Rasulullah. Akko mokki garo? De apa je idi tidak ko tenang. Pak, kata-kata kaya. Atau nalundu tisu. Ini cabe tu paling aku. Bahkan yang istimewa Siti Khadijah tuli nasappa ero bekas timunna Nabitta, kinro je bekas timunna. Itulah sampai tidak pernah dilupakan oleh baginda Rasulullah. Yang ketiga, tabe Bunda, iyaro Siti Khadijah tidak pernah membiarkan baginda Rasulullah mandi sendiri. Mana sih? Inna aja janda, eh. Oh, mesti. Iya, Siti Khadijah selalu menemani baginda Rasulullah mandi. Akko mokki garo? Naseng waya cas makecca je, oh, ibu ele sibawa bapakna, oh, liwa keccana. Mapa je ko makecca ina lakkai tamatu. Cuma na lakkai na bali bola. Na lakkai ta je itu. Inilah yang dilakukan oleh baginda. Ustaz, memang rasa itu pasti janda ya, Ustaz. Jadi aku de gaga lakkai Ustaz niga, awak di mau si wong dia bali bola. Bapak Ibu sidang jamaah ini, tuli susi lori mati. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, makanya Allah Ta'ala, "Aina ma takunu yudrikkumul maut." Kemanapun engkau berada, kata Allah, kematian akan senantiasa mengikuti, mengikuti. Jadi, aja natello yang mati yang udah deh. Westi. Aja natello yang mati yang bunda deh. Ya, biasa toji tu makkunrai, ko masussa-sussa ni pakkelinganna, biasa ni masuk ada nama kalau. Ai, ya ko ni ulebbirang ni mati. Biasa ki, biasa ki, biasa ki. Biasa ki. Oh, bisa ni. Biasa, biasa mi ko. Ko makalele ni pakkelinganna. Oh, apalagi ko maccanri tu ni, Bapak. Deh, agak apa. Iya. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, tuli napaguruki Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, makkeda Nabitta, Mutu qabla an tamuta, kata Rasulullah. Mate memang nako sebelum mate. Aguri memang ni mate angin nasa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iku bicara nasa, ya nih, tamu rewa. Salah satunya ko meloki magguru mate angin nasa Nabi ta, sebelum matinroki malaki wajenni. Belajar mati namanya. Biasa mungkin. Alhamdulillah. Jadi, Ustaz, dia pada khawatir nama tuki. Malah sih wajenni. Apa ya, sebbo? Iya, ko sadar mopi, maka dia itu pandita, iya, ko sadar mopi, nama tuki. Ambil lagi dulu. Yang kedua, iya, ko pura naki majenne. Iya. Pura naki majenne, ko melo ni matinro, harus ditutup dengan kalimat la ilaha, la ilaha illallah. Tinro ni. Hanya tu sungguh-sungguh. Ko pura. Wih, maka bisi ber. Orang yang ngomong kunci pelai. Bah, dia apa? Ah, ulangi sih. La ilaha illallah. Pa, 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 pa. Takang jolo buku. Oh, itu aja cuma kunre pemilu matin rumah kayak pasuruna. Dek, dek. Kamu banyak beda itu? Oh. Oke, dek. Oke. Ini waktu pasuruna makunre. Kakak nggak lupa, lupa apa? Iya, ko pura sih nasuro makoro, ulang sih. La ilaha illallah. Maka bisa. Apa, weh, mengkalinga aja, oni, oni, oni. Ai, ko tinro ya. La ilaha. Inilah yang dimaksud mutu qabla an tamuta, kata beliau. Guru mi meni matangi sebelum mu mate. Nasa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasaba melo ni te setengah 10, 5 menit, kita pakai untuk berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dek? Iya. Intinya, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, tapi, okko mutu tu jokata, jokata, patuda-tudata. Inna lillahi, ini si mate. Misalnya, ya mutu. Nah, sendiri, anu, kasih aku tuh mulas. Iya, riasengnya mati apa? Oh iya, kau tuh, tuh, jokata, jokata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Iya. Makanya, ko engka to mate aja kita herang. Wah, serena sopa, aku supa ya. Matasia kawaninna, ya, bajanna matelpon si. Halo, assalamualaikum, Ustaz. Waalaikumsalam, ya, Ustaz. Engka waktu tamatu koni makkeda, ai, salah telepon ini, Bapak, ya. Nasa, de, idi waktu ya kata si makkeda, halo, ni ga mate nasa. Engka mutu tu matasia, waktu ta matasia ni, Ustaz, itu ya lo tak tuda tu. Tapi nana de cek kursi kada, kada kosong. Iya, kursi kosong mu jadi dia tu ada waktu itu. Nah, sehingga itu lo, itu sas, engka tu kasih mabuk coklat itu sas, itu. Katanya ilmu dikit. Nasa, halo, Ustaz, herang aja nasa, mita kasih balik bola, saya makan, halo, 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 ya, itu Pak. Tapalompo jolo, Pak, tai. Dia nama dikira ko mati nasa, herang, Ustaz, makan aja. Nasa, herang, makan aja. Enggak rasis, eh. Nasa, ngaga je paling, Ustaz, na baru-baru mau kasih lalu ke ilmu, Ustaz. Lo mi masas aku tu bujung, Ustaz, na tapasolo na mate. Agar kaya halo, iya mi nawa dikihirang ya komitta ni matena na moto masessa lari ki. Tapi ya ko tau tuo lo masessa kutu na mate, itulah yang ditakdirkan Allah. Kapan, di mana, apa penyebabnya, itu adalah menjadi rahasianya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi aja kita orang, iya, sengi amat ya. Masuk, oh, kurus, kata iya. Iya. Jadi kami Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan, karitutuki, karitutuki, karitutuki. Masuk lagi. Akka 70 malakal maut tu lelo cellengi ki laleng sesuai. Akka 70. Cellengi sikit. Odepa. Odepa. Akka 70 ki na cellengi. Akka 70 ki na cellengi malakal maut laleng sesuai. Jadi, iya, iya, iya. Iya, de'ga to lolos. Iya, ko nadapi ni, dapi na to sehat tawa ai. Pokokna. Intinya, paripakanjaki mi aleta, Pak Ibu sidang jamaah. Mairo mateangnge tidak boleh ditakuti, tapi iro mateangnge untuk disi. Bukan untuk ditakuti, itu datu-datu wenni, Pak Ibu, insya Allah. Inilah salah satu bekal untuk menuju kematian. Wah, dijaji, Pak Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jokka-jokkana ajeta lokkoe bolana almarhumah Ibu Hawiwi. Butuh sih. Inilah yang menjadikan kita mudah untuk mengucapkan kalimat la ilaha illallah. Karena ikhlas kita jokka, Pak. Ini yang mengantarkan kita pada kematian husnul khatimah. Mudah-mudahan pada kematian kemenak nasi jai, Pak. Iyo bilo makkatobba ko masikai masikan di patarani Makassar, masya Allah, pura makkatobba suruh imam. Di sujud keduanya di rakaat terakhir, de na menre imangnge, makkedai mani makmum, "Angngapa ni ngerti na naik-naik bahasa Mangkasa iya? Angngapa ni ngerti na naik-naik wara? Mate kutai, mate tongenni Pak Ibu sidang jamaah." Magi naseng imangnge de na menre-menre para mate. Ternyata di sujud terakhirnya di rakaat kedua, engkani malakal maut cabut nyawana. Wih, alhamdulillah. Mudah-mudahan kita semua yang hadir ini, Pak Ibu, meninggal dalam keadaan beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal. Oh, satu minggu kemudian, kallolo si mate sujud, Pak, di tempat yang sama. Kallolo si mate sujud, oh, keluar orang yang rasa Juma. Tapi gara-gara male di celengan di masa. Asso Juma matoro, asso Juma. Harus ada macam-macam dia. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan. Inilah yang dimaksud mati dalam keadaan su'ul khatimah. Mudah-mudahan kita semua yang hadir ini terhindar dari kematian su'ul khatimah. Amin ya rabbal. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, makkoni ro kapang ale sekarang Bapak Ibu, aja naku makkutana maka ditambahi piga tu de, yang jelas melo nappaja. Melo dibosi. Apalagi makkaddo toni kapang panadai de. Panada ka, panada? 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 Apa mi tu beppa ko tomata sia besti? Ya ko tania jalangkote pana. Ya ko tania panada cantik ma. Ya ko tania cantik mani cereso. Resoles. Ya ko ilo sasi agar-agar. Iya ro bulu kira-kira iya magampang. Sikapuru. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Akhirnya marilah kita berdoa. Mari kita aminkan doa-doa kita pada malam ini. Ilo doang yang ini tu matoatta, saudara keluargata almarhumah Ibu Hawiyah. Mudah-mudahan insya Allah riloanna kasi engka dampeng sininna dosa-dosana ko Puang Allah Taala. Amin. Ipaluangi kiburuna ko Puang Allah Taala. Amin. Ipabelai pole ko passisana kiburu. Amin. Ipancaji kiburuna taman-taman surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. إلى هذه النية ولكل نية صالحة. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم اغفر لها وارحمها وعافها واعف عنها يا الله. Puang, padopoi kasi sininna dosa-dosana almarhumah Ibu Hawiyah, ya Allah. Dosanya yang dia sengaja maupun yang dia tidak sengaja, ya Allah. Dosanya yang tersembunyi maupun yang terang-terangan, ya Allah. Dosana biccu'e nokko tu marajae, Puang. Puang, talengngi sabbarakeng keluarga besar almarhumah, ya Allah. Mulai sininna paccobata ri lino, ya Allah. Talengngi kesabaran, Puang, talengngi kesabaran, Puang. اللهم ربنا اغفر لنا ولوالدينا يا الله، وارحمهما كما ربيانا صغارا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين ببركة الفاتحة. بسم الله. الحمد لله. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dengan setiap ceramah hati pun terasa tenang.